Bismillahirrahmanirrahim. Amal terbaik nyang kon jak beuet. Na amal nyang lagak. Beuramal nyang panjang, nyang nomor dua teumasok adalah peurkawinan. Ha, awak kah na peureulée meuamai uroe-uroe malam? Ha, ci peugah peulami. Ha, tamita burông-burông, tapeukawen ju keudeh. Ha, meunyoe ureuëng gohlom teuitem. Jadi, dalam tuboh tanyoe na até. Até geutanyoe geuumpamakan lagée sidroe peumimpin. Anggota tuboh nyang laén nyan meurupakan bawahan daripada até, arti jih putra nyang dipeurintah lé até, nyan kheueh nyan dipeubuet lé anggota tuboh. Sehingga dari Rasulullah neupeugah, "Inna fi jasadi ibni Adam mudghatun idza salahat, salaha laha sairul jasad." Sesungguhnya dalam tubuh aneuk Adam na segumpal daging, apabila baguslah, apabila bagus ianya daging, niscaya bagus semua anggota tubuhnya. Ala wahiya qalbu, ketahui olehmu, wahai manusia, mudghah, segumpal daging yang dimaksudkan oleh Rasulullah, yakni hati. Kalau seandai jih até geutanyoe gét, peue gét, até nyang ituri Allah, até nyang item seumiké di ateueh keubesaran Allah, até nyang item ingat di ateueh peue atra nyang neuyue lé Allah, nyan anggota tuboh tanyoe pasti akan selalu berada dalam maslahah. Sabab geutanyoe, roh tadeungoe barangkapeue nyang ipeugah lé ureuëng laén, nyan até teuideh ilée phon. Meunyoe teungoh hana mangat até, teupeue atra ipeugah lé gob hana galak teuh. Ha, barangkapeue. Jadi nyoe tanyoe teungoh tameurunoe, nyoe ureuëng droeneuh nyang santri, ha, tanyoe pih teungoh tameurunoe. Ha, lôn peuidhin ureuëng droeneuh neuduek inoe lam kawan nyoe, nyoe lôn ulang lom, nyoe beuet kon beuet ureuëng droeneuh teubeutôi jih. Ha, beuet nyoe adalah beuet-beuet masyarakat. Beuet ureuëng majlis taklim. Teutapi, lôn bi duek ureuëng droeneuh meusigoe ngon mak-mak tanyoe, ngon abang-abang tanyoe, ayah-ayah tanyoe, kareuna lé awak droe keuh pih peunteng cit. Sabab meunyoe ka beuet keudroe keu nyoe nyang teungoh tabeuet nyoe, bèk ka pike treuk ban ka kitab Jawoe tabaca keu ureuëng nyoe, nyoe kitab pura-pura. Nyoe meunyoe ka beuet keudroe keuh payah ka duek inoe dayah 15 thon. Hana woe-woe gombong. 15 thon duek dayah, beuet biet-biet, barô meureumpok lagée nyang meutuléh intan nyoe. Sama dengan nyoe tanyoe rahmat, nikmat geubri lé Allah. Ha, dan meunyoe teukeudi teungoh beuet na nyang teungeut, nyan beungéh teuk. Berarti nyoe awak nyang teungeut-teungeut lheueh, nyang teungeut-teungeut watée teungoh beuet, nyoe awak droe keuh, nyoe nyang teungeut mulai malam nyoe ka tabileueng, soe-soe nyang teungeut nyan tabileueng ureuëng. Keupeue? Lheueh seumayang Maghrib langsong jih ék u balée. Jak ék beuet ju keudeh, ék beuet droe. Bèk mita-mita pri teungeut pri inoe. Ha, jak cok-cok keuseumpatan, jak pét-pét inoe, jak cue-cue teungeut. Ha, hana watée. Ha, jadi nyang hana-hana simak, nyoe lôn peutanggong jaweueb bak keutua glah maséng-maséng, ureuëng si lôn turi. Nyang teuh ureuëng teungeut taturi. Nyang treuk lôn tanyong. Nyang teungeut nyan teuh glah hai jih. Teuh gurée. Salah-salah gurée-gurée keu masalah. Nyang peurtama masalah keutua glah. Nyang keudua masalah gurée keuh. Meunyoe na nyang teungeut lam kawan, nyoe lôn denda, nyoe ka lôn mulai peuteugah peuraturan. Sabab nyoe ka jeuet tacok sikap. Dayah tanyoe ka 5 thon. Man preh buleuen sagai padum buleuen treuk, ka trok umu dayah 5 thon. Jari phon tapeudong. Jadi bèk na ureuëng teungiek-ngiek inoe lam kawan. Ha, nyoe teumpat nyoe kon teumpat peulihara ureuëng, ha, muphom goe. Meunyoe tinggai sajan lôn, beugron-gron. Ha, bèk teungak-ngak, teungak-ngak, kupeuéh sapat ngon eungkôt nyan. Ha, inan ka meulangue-langue, hom keu inan ka cungok-cungok keudroe keuh. Ha, nyoe ingat, Bék gara-gara awak kah teungeut meumasalah gurée keuh. Gurée droe keuh nyang lôn aja ndreuk. Nyang teungeut awak kah, nyang keunong paleuet gurée keuh ndreuk. Pakon? Kutanyong bak gurée kah. Kiban cara kah ka aja aneuk miet sampai rumpok teungeut ikeue lôn? Nyan gurée kupaleuet, meunyo kah teumeuninggai keuh. Nyan jih ék theumjun teukeudang. Nyoe meunyo na sayang keu gurée keuh, ka simak beugét. Rayeuk lôn balek peuraturan, gara-gara nyoe rayeuk meubalek peuraturan. Jatah lheueh meugreb awak kah ék beuet. Tapi nyoe ka lôn balek peuraturan, putra peuraturan lôn peusigoe meugreb ngon isya. Ék na korban. Jatah awak droe keuh nyoe kana teubalek, ka ék beuet seubeutôi jih. Azan isya kana saboh kitab. Man yak duek inoe, nyoe sama deungon awak droe keuh kon beuet pre, kon yak duek-duek tok. Nyoe na ujian awak droe keuh beuet bak lôn. Ka pike hana ujian kitab nyoe? Na. Putra ujian, pelajaran akhlak. Pelajaran akhlak awak droe keuh lôn nyang boh nilai kali nyoe. Meunyoe mirah akhlak, maka hana ék glah. Lôn nilai pergaulan droe keuh inoe dayah, bék ka pike enteuk bah hana lôn hôi-hôi nyan hana lôn peurati. Lôn hôi lé gurée saboh-saboh balée. Sidroe-droe kana ka ngieng kuhôi-hôi gurée nyan, nyan kutanyong, nyan aneuk manyak nyan pat gampông jih, pakon ngon meunan. Nyan jih pakon teungiek-ngiek lagée nyan. Pui jak keudroe keunoe, pui mé lé ie raya. Lôn tanyong bak gurée keuh. Ai peugah nyan, di gampông Bulan. Bandrok mantong ya. Gohlom puléh mumang. Ha. Bayi trép mantong. Tamaklumi. Tapi meunyo ka trép-trép, nyan lôn kalon ureuëng teulat jamaah, peugah haba kah kée. Óh lheueh nyan ka meulet-let, ka meudawa sabe keudroe-droe keuh, nyan na nilai bak lôn. Putra lôn nilai ata nyang beuet lawét nyoe. Kitab hana kuyue kheun bak awak kah, surah pih hana peureulée, buet nyang lôn peureulée. Pakai surban, jaga lingkungan, kebersihan, nyan ka lheueh tapeubeuet dari phon uroe nyan. Maka beuet awak droe keu meugreb ngon insya, beuet ngon lôn. Berarti nilai ujian nyoe teungoh ujian. Awak droe keuh seulalu dalam nilai lôn. Bék óh watée hana kupeuék glah teuh, kayue jak ma keuh, kupasoe geulampang. Lagée atô-atô lôn treuk. Gak klik keunoe biya neupeuék glah aneuk lôn, kuyue ék ma keu ujong u. Bangai aneuk geuh han geuteurimong, teungiek-ngiek, meusaboh rumoh. Trok jakeuet lah. Jadi bék sampai masalah, bék enteuk ka trok keuluwarga keuh keunoe. Nyoe nyang hana ék glah ka jeuet woe gampông. Nyoe nyang hana ék glah kali nyoe ka jeuet woe gampông. Siap-siap. Meunyo ka kira-kira droe keu nyoe ikée sang hana ék glah. Ha, ka jeuet pasoe umpang-umpang aju. Ha, mita umpang-umpang tuha, ngieng silop-silop putôh, bungkôh. Ha, geu bungkôh hana thée. Ha. Lheueh peumain ka jeuet woe gampông. Ha, bék enteuk masalah ngon lôn. Nyoe ka timang-timang keudroe keuh. Nyoe teuka ngieng keudroe keuh, nyoe droe keuh han ék glah. Meunyo han ék glah, ka jeuet lakée idin. Ha, jak ju, ék, meunyo na lakée idin, jak meurumpok ngon lôn, biya lakée idin. Óh na jak, ka jeuet kuwoe gampông. Pakon, nyoe ada kupeutheun that na barang. Kiban ma, aku kujak u blang lom. Ha, jak woe ju. Man meunyo andai kata deuh perubahan dalam padum uroe nyoe, nyoe mungkin saja keu lôn maafkan. Berarti keuneuk peugét glah beusodo saboh inoe dayah nyoe. Na ka teupeu glah beusodo? Kupeusapat ubena bah, ubena ureuëng ngot teungiek-ngiek keuneuk peubeuet ilôn ngon carông. Nyan tiep malam ju lagée latihan idéh mata ie. Ci ulang, han jeuet pak kutrong. Ngat teupleuh pikeran keuh. Ha, meucuet-cuet, meucuet-cuet urat, bah kudidik ilôn. Ha, meunyo han ka tem ulang, ka jeuet meurusan ngon lôn. Ilôn kutu'oh peucarông ureuëng. Ha, nyang kupuwoe akai mudi jameun. Kujak mita boh-boh leumo saboh nyang gét panyang, kuikat, kugantung, nyan keu ngon nyan kupeuduek bak rueng keuh. Insya Allah, wajéb carông. Hana peue kajak teh nyan. Ha, Nyoe ka lôn peugah bak ureuëng nyoe. Hana peue bantu-bantu nilai. Dub nyang meureumpok, bi nilai bersih. Meunyoe lhée ka keu lhée, meunyoe dua ka keu dua. Nyoe kali nyoe nyak kon pura-pura. Lôn han lôn tem lé korban. Korban peurasaan lôn, korban watée. Meunyoe péng teuka korban. Teuma nyan hana lôn niet keu korban, lôn niet nyan keu seudeukah. Ha. Maka jih, tulông bék rugoe droe keu kaduek inoe, sajan lôn, dan kajak duek sapat ngon ureuëng nyoe preh Maghrib ngon Isya, jatah awak droe keu ék beuet lheueh Maghrib langsong ngon teubalée. Nyoe ka tapeusigoe ék lheueh Isya. Tapeusigoe ngon jamaah mak-mak tanyoe. Ha, meuubah peuraturan sama dengan nyan keubijakan baru. Jadi bék rugoe. Ha. Putra teuma ujian, meunyoe ujian bak droe Nabi Abu, lôn nilai akhlak awak kah. Kiban ka tamong lam seumeujid. Lôn peubeuet ka lheueh. Ka lheueh tapeubeuet bab até. Maka tolong didik jiwamu menjadi jiwa-jiwa pejuang. Teuh peujuang, putra nyang tapeurjuang, memperjuangkan pribadi geutanyoe dan mak dan yah tanyoe, bék sampai ipajoh lé apui nuraka. Nyoe nyang peujuangan tanyoe uroe nyoe. Kon peujuangan beubaih bak corona. Ha, keu corona nyan hom mih. Mau nai keudeh. Ha, ha. Tho-tho nyang keunong corona, tatanom ju. Ha, teuka ipeugah ka puléh, oh, teupeuleueh lom. Ha. Kon gara-gara peunyakét, kon gara-gara taeut, kon beubaih peujuangan beubaih bak taeut. Nyoe peujuangan geutanyoe beubaih daripada apui nuraka. Masalah sakét, biasa. Sakét lam donya nyoe, biasa. Sakét, sehat, seunang, susah. Nyang keu nyan udeb. Karena dalam udeb nyoe nyak peuet macam. Neupeugah lé para ulama berdasarkan hadis nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, cuman geutanyoe bagaimana tapahami intisari pemberian Allah nyang geujok keupada geutanyoe. Putra nyang geujok keupada geutanyoe lé Allah Taala. Nah, dalam até geutanyoe, jiwa geutanyoe nyoe terkadang-kadang berhadapan dengan empat masalah. Nyan sabe-sabe per detik. Detik 1, detik 2, detik 3, ata-ata thot, peuet macam. Allah Taala geucuba hamba, Allah Taala geubri keupada manusia nyang beriman. Cerita jih manusia, meunyoe manusia hana iman, ureuëng kon Islam, nyan sit hana peue tapeugah, meuteupeutan. Nyoe ureuëng nyang beriman, ureuëng nyang peucaya na Allah, ureuëng nyang yakin na maté, ureuëng nyang na geuseumiké teuntang uroe, maka kita selalu berhadapan dengan empat masalah. Peue-peue masalah? Imma ayyakuna ta'atan, wa imma ayyakuna maksiyah, wa imma ayyakuna bin ni'mah, wa imma ayyakuna bil balaya. Peuet macam. Jadi udeb tanyoe selalu berhadapan dengan peuet masalah. Nyan sabe-sabe. Uroe meunan, malam meunan, cot uroe lagée nyan, beungoh lagée nyan, teungoh meugreb meunan, teungoh malam pih lagée nyan. Peue? Peuet macam. Nyang teuh peuet macam, adakala kita berhadapan dengan taat. Putra makna taat, geutanyoe berhadapan dengan perintah Allah. Ha, nyoe nyang teungoh taduek nyoe, nyoe geutanyoe teungoh berhadapan dengan perintah Allah. Peue perintah Allah? Sabe-sabe na perintah nyan bak geutanyoe. Nyang paleng hana abéh-abéh watée, waktu paling panjang adalah mencari ilmu agama. Nyan nyang paleng panyang. Meunan cit. Nyang keudua, amal terbaik nyang kon jak beuet. Na amal nyang lagak. Beramal nyang panjang, nyang nomor dua termasuk adalah perkawinan. Ha, awak kah na peureulée meuamai uroe-uroe malam? Ha, ci peugah peulami. Ha, tamita burung-burung, tapeukawen ju keudeh. Ha, meunyoe ureuëng gohlom teuitem. Ha. Ureuëng nyang ka geumeukeuluwarga, nyoe gobnyan Sedang beramal. Karena mempertahankan pernikahan itu adalah kebaikan yang diperintahkan dalam agama. Lagée ureuëng seumayang, Allahu Akbar. Takbiratul, nya, gobnyan ka geumulai tamong dalam seumayang. Paleng treb seumayang peuet rakaat. Óh lheueh nyan ka abéh. Ka saleuem. Treb that, 5 minét, 7 minét, 10 minét lah tapeugah. Meunyoe ureuëng nyang geubaca ayat panyang-panyang. Lheueh 10 minét ka geusaleuem, ka seuleusai. Puasa tapeugah. Peue treuk buet nyang paleng treb dalam amalan? Puasa. Dub na treb, sibuleuen. Ka jeuet sibuleuen. Nyan treb. Meunyoe haji, hana treb. Peureulée watée 5 uroe sagai. 5 uroe, 6 uroe untuk ureuëng peubuet rukon haji. Hana treb that peureulée watée. Man treb-treb ka geuwoe. Hana kapai. Nyan na kapai peue han geuwoe. Hana ngon geuwoe karena gohlom trok jadwal woe. Nyang paleng treb adalah perkawinan. Ureuëng lheueh geumeunikah. Ha, nyan tanyoe meunyoe kana jodoh tasingoh, ataupun tanyoe nyang kana jodoh. Lheueh geumeunikah sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong, nyan sama lagée ureuëng ka geutakbiratul ihram, ka geumulai seumayang. Pajan abéh ibadat gobnyan? Pajan ibadat nyan geuteubiet? Dua macam. Meunyoe kon perceraian, ka kheueh deungon keumatian. Dan han geubi peubateue-bateue ibadat nyan, geujaga beugöt. Ha. Dan nyang paleng panyang nyang hana habéh-habéh. Meunyoe teukeudi meukawen, nyan na watée, ya. Hai pun na watée, na ureuëng masa meunikah gobnyan na 20 thon, dudoe ka meuninggai salah sidroe. Ataupun na meudua lhée buleuen, taintat linto kha uroe beungoh. Geumeucre lheueh meugreb. Ha, nyan na cit. Nyan berarti ibadat tercepat. Ha. Na nyang lagée nyan. Meunurot ureuëng. Ha, meunurot keuadaan. Ha, kadai gobnyan kawen kontrak 15 minét. Ha, lheueh ijab kabul, seuôn kupiah, sôk kupiah, ka lheueh. Ha, geucre ju peurumoh geuh. Ha, cok ju cangkôi sapo-sapo, jak ju blang maséng-maséng. Na nyang lagée nyan. Tetapi meunyoe jak beuet nyoe hana cerita, menuntut ilmu agama untuk mengenal Allah, tiada cerita ada masa. Nyoe geukheun taat. Sanggup tidak geutanyoe berhadapan dengan taat nyang geupeurintah lé Allah? Dalam donya nyoe tanyoe na geuyue ibadat. Ibadat nyan geukheun deungon taat. Watée trok watée seumayang. Lam siuroe simalam na seumayang lima watée. Bagaimana geutanyoe tahadapi watée trok peurintah Allah? Nyan nyang pertama. Nyang kedua, bil maksiat. Ketentuan Allah Taala, aturan Allah, ataupun perbuatan Allah, adakala takdir Allah, na nyang geuteukeudi lé Allah Taala nyang geuboh nan deungon maksiat nyan Allah Taala nyang boh nan berhadapan buet desya deungon geutanyoe. Kiban cerita teuma, meunyoe berhadapan dengan taat bagi, faf'aluhu, maka kerjakan taat itu. Dan apabila kamu berhadapan, wa imma dan manakalanya berhadapan kamu dengan maksiat, nyan kiban cara tahadapi. Fatarkuhu, maka tinggalkan akan, ha, tinggai buet maksiat. Meunyoe meukaleueng ngon buet maksiat, nyan keubah. Nyan bék yue, bék tapeubuet. Walaupun nyata geupeugah lé Allah. Nyang keulhée, bin nikmah. Terkadang-kadang kita berhadapan dengan nikmat. Peue nikmat? Kesenangan, ketenangan, bahagia, teungoh geubri bahagia lé Allah. Nyan peue tugaih geutanyoe watée meurumpok bahagia? Fasykuruhu, maka bersyukurlah terhadap nikmat Allah. Yang terakhir, balaya. Terkadang-kadang kamu berhadapan dengan bala. Peue treuk makna bala? Sesuatu yang membawaki kepada hana tenang jiwa, gundah, susah, hana mangat, sakét, macam-macam. Nyan geukheun deungon bala. Bala nyan le makna. Na cobaan, na peringatan, na nyang memang geuboh nan deungon azeub karena besar-besar kesalahan. Akhirnya geuazeub lé Allah ataupun geubri peringatan. Kiban cara geutanyoe tahadapi pemberian Allah nyang geuboh nan deungon bala? Fasbirhu, maka bersabarlah kamu. Nyoe tanyoe teungoh, nyoe Nyoe awak droe nyang duek-duek ikeue lôn nyoe nyang meureutoh keu uroe nyoe. Nyoe maséng-maséng. Jadi meunurot ureuëng, na lam kawan geutanyoe nyoe kan ka trok u dayah. Nyoe meunyoe kutanyong bak awak kah, nyoe ka trok keu u dayah, ka kabalek lom lheueh uroe raya, dan nyoe ka kahadapi ujian. Seulama trok keu keunoe u dayah, nyoe musibah peue nikmat, peue bala, peue taat? Ci jaweueb peue beutôi. Ikah kiban? Nyoe ka trok keunoe u dayah, ha? Nyoe kah lé. Nyoe. Na wewen keuh? Ha, soe nan keuh? Ha? Edi Saputra. Adi Saputra. Ha, min aina ji'ta? Min aina ji'? Nah, nyoe ka payah peurunoe bahasa Arab that. Ha, pat gampông droe keuh? Dari pat kajak? Dari Takengon. Oh, dari Kota Dingin. Pajan ka trok keunoe? Uroe raya keulima. Oh. Padum uroe keunoe? Ha? Ci bileueng, ci bileueng padum uroe ka? Uroe raya balek. Uroe? Uroe raya keulima, uroe raya keulima. Uroe Salasa. Nyoe uroe nyoe uroe ka? Bunoe uroe? Wewen ngon ka, hana uroe hana karebu. Nyoe itu nyoe pat taduek nyoe. Masjid, oh, sadar. Ha. Hai tantang tu perasaan kah dalam bosoh ke nyoe. Ha. Lam seumeujid. Idroe keuh seulama trok keunoe u dayah, peue rahmat, peue nikmat, peue bala, peue musibah? Kiban? Ci jaweueb beujujur. Ngat kuteungoh bri jawaban. Nikmat. Ma pakon hana kateupeue uroe? Brat that nikmat, ha? Ha. Ukuran mangat duek i dayah hana geuthèe uroe geuh nyan. Ha. Cah lé dua teuh. Ha. Cah lé dua. Ha? Ha, berarti bereh. Ha? Khém keu gob. Ikah pu? Ha, nyoe kah, ha, ikah seulama trok keunoe, seulama balek lheueh uroe raya. Peue nikmat, peue musibah? Nyang kai peugah-peugah pu? Musibah. Peue kai peugah nyan? Tapi keh hana kudeungoe. Nyan ban trok keu phon uroe Salasa, peue uroe kah ka balek? Ha, ka ngieng si musibah kah. Tayue balek peue uroe? Ibalek peue uroe? Musibah jih. Iya peugah nikmat. Nyang ban trok keunoe u dayah teuh-teuh kiban. Pane na nyoe ka musibah lom. Padahai musibah ka seumayang jamaah ka limong watèe lom, ék beuet ka payah lom. Jareueng that antara awak droe keu nyang ka kui ini nikmat, inilah syaitan. Nyang keu nyan nafsu. Pakon geutanyoe dalam taat kepada Allah, pakon geutanyoe dalam mencari ridha Allah, kita mengatakan ini, yang mengatakan itu musibah siapa? Adalah nafsu amarah. Pakon han teunang tanyoe dengan ibadat? Watèe ka azan, ka céng-céng teuh. Han putôh keudeh mic nyan. Soe kheun ureueng nyan? Nyoe na lam kawan awak kah. Nyang meunyoe sigoe teuk ka putôh biet tutoe nyan, kucukôh ôk keu igoe kah kupeuputôh. Kayak meudoa beuputôh mic lôn. Ka pike dua ribèe aju mic. Asai kai musoh mic, nampu saat ya daiman. Sapeue han jeuet kheun ya awak droe keuh? Nyang mangat wét-wét. Inilah yang dikatakan kita berhadapan dengan putra peuneujeuet Allah. Maka akui, nyoe geutanyoe nyang ka na u dayah, geutanyoe nyang ka na u pesantren, geutanyoe nyang ka lheueh geubri hidayah lé Allah, keu mak keu yah tanyoe geupiléh tanyoe trok lam dayah, maka katakanlah alhamdulillah, hai aneuk meutuwah kah ka trok keu u dayah. Paki syahra-syahra geutanyoe. Lam gampông nyang wét-wét duek. Nyoe kah teungoh tabi ubat. Kan ka puléh. Mantong pungo. Ha. Na ka jamé baroe, ka jamé baroe. Beuna baca jamé beuklam. Ha? Ha, nyang ka lagèe meunan nyan ka bèrèh, nyan ka jeuet keu aulia, nyan seumayang hana meuteuntèe lé. Ha. Nyan ureueng lagèe-lagèe meunan nyan kiban cara tahadapi nyan. Nyoe alhamdulillah tanyoe nyoe kana ka trok rumoh sakét. Jadi bèk ka plueng-plueng. Nyan dalam gampông, nyang bak jalan, nyang peuplueng honda, ipuhu lampu blah rot wie, iwét blah rot uneuen, nyan kok jai mantong. Meulimpah jai mantong ureueng bak jalan nyan, ipuhu lampu sen blah wie, iwét blah uneuen. Nyan waras pungo? Pungo. Roh awak kah, roh kah? Peugrôp-peugrôp honda bak jalan, yak wét rot wie, yak tamong rot lungkiek mato. Ka pike kah meunyoe mupok tinggai keuh? Gak tapueng lé malek mawöt. Oh, ku bèk kajak keu mak. Tinggai malek mawöt. Ah, nampu lé. Meunyoe teukeudi rhot u bak moto, seulamat teuh. Tapi ka gadôh ye. Pakon gadôh ye? Karena sudah gila. Ureueng pungo na ye geuteupue nyan i lampôh jeurat tayue, kok göt deungon geuh. Tanyoe ye teuka burông karena na perasaan. Ureueng pungo meunyoe geujak u lampôh jeurat, ngon geuh. Hana ye geuteupue lé geuh. Bak teumpat nyang ye geutanyoe geuh nyan han ye geuh. Maka berterima kasihlah kepada Allah. Katakan alhamdulillah. Syukuri nikmat nyang ka geujok lé Allah Taala kana geutanyoe daya. Kiban cara tasyukuri? Maka jalanilah nilai-nilai ibadah. Taplueng lam dayah, gohlom teuntèe singoh roh teulom beuh. Meusé teukeudi ka teubiet di dayah nyoe kajak u dayah laén, alhamdulillah. Tapi meunyoe ka taplueng, gohlom teuntèe tanyoe seulamat. Nyoe kon musibah, ya. Bèk ka peugah-peugah lé. Bèk lé kudeungoe lôn, asai ka trok u dayah, ka musibah. Asai ka kangieng ku Habib. Musibah lom. Ka kalon ku Karnen musibah. Mandum musibah bak awak kah. Nyang na nikmat nyang keudroe keuh. Nyang galak keu ikah bèk na ureueng pugoe-pugoe. Nya nyang mangat, nyang meunan pat. Pu kahi. Nya nyang mangat bèk na ureueng peudoh-peudoh. Nya titrok aréh digé teuh. Kayak pugoe laén lé. Antre ka pugoe bilék nyoe. Sang-sang até ka peugah meunan nyan bilék kah. Nyan geukheun kon musibah, geutanyoe teungoh meulawan peurasaan. Rahmat keu geutanyoe geujok lé Allah. Makanya, 'oh watèe geutanyoe taneuk turi droe keudroe teuk, geupeugah lé Rasulullah, "Kalau kamu ingin mengenal dirimu, siapa dirimu, maka kenal dulu nafsumu." Hah? Kan ka lheueh geupeugah likot, "Man arafa nafsahu, arafa rabbahu." Orang yang kenal nafsunya, maka dia kenal siapa Tuhannya. Meunyoe geutanyoe taneuk turi Allah, maka kenali dulu musoh geutanyoe. Teuh musoh tanyoe? Nafsu. Nafsu i dalam nyan pat idong ka. Nyoe lôn tugaih lôn, lôn peuingat. Meunyoe hana ka patéh, lôn cok sikap. Artinya, nyoe lôn hana lé musyawarah. Ha, hana lé luwah musyawarah panyang-panyang that, karena masalah droe kula that. Ha. Han kunumpok peusiblah awak kah antre. Dewan guru kali nyoe, nyoe han item barang-barang gaho. Pakon, malam baroe lôn peuingat dewan guru. Meunyoe hana beutôi ka peujak buet, meusigoe kupeuteubiet ngon aneuk miet. Na ka ngieng malam baroe ku rapat. Ha. Hana gurée-gurée inoe bak lôn, santeun. Nyang paleng reman lam sagoe nyoe lôn. Lôn keupala preman, na ka teupeu. Meunyoe ka kukheun ilôn, nyan hana geuthée. Meunyoe inoe lam sagoe nyoe, nyoe atoran bak lôn. Tapi meunyoe untuk kebaikan, lôn siap lôn korbankan apapun. Kan ka lheueh ka ngieng baroe. Demi untuk kupeumulia aneuk awak kah inoe hidayah, mato kupeubloe. Hah? Untuk kupeumulia awak kah keu uroe raya, ha, bék hana bajée uroe raya, bék hana péng keu uroe raya, karena hana péng sajan lôn, hana lôn teubiet, hana lôn jak saho, mato kupeubloe. Hana lé mato nyang lam garasi kah? Ka kupeubloe. Pakon? Kubloe bajée awak kah. Bak kubayang-bayang nyoe ka balek awak kah, nyoe uroe raya, nyoe pane, nyoe pane jih. Han sép péng keu kayée, han sép péng keu seumén. Hana yö ku ilôn kupeubloe tanyan sabab kana talông. Allah Taala, nyang keuneuk peugah, dubnoe lôn kukorbankan droe ku keu awak kah. Kaneuk bayeue? Hana péng. Meunyo kaneuk bayeue, maka taati saja. Nyang tayue nyan, peubuet aneuk meutuwah. Kon keu lôn nyan, keu droe keuh, keu ureueng syik keuh. Lôn paleng-paleng. Meunyo teukeudi ikhlas lôn bak lôn peubuet ata nyoe, geubri pahala lé Allah. Ha, makanya rajin-rajinlah salat jamaah, rajin-rajin zikir, bék batat-batat, beujeumeut-jeumeut bak meudoa, mita jalan keluar bak Allah, lakée doa bak Allah, beugeukirém lé Allah Taala orang-orang yang baik, orang-orang yang bermurah hati untuk geujak keunoe dayah, geujak bantu awak droe keuh. Ha, nyoe bilék teungoh tapeugöt. Nyan keu saboh bilék nyan, reuncana taneuk peuéh inan, lôn keuneuk peumeukleh-meukleh. Yatim piatu nyan bak bilék barô nyan reuncana tapeuéh. Jadi ngat mupat. Watée ureueng geujak keunoe geutanyoe, awak nyoe pat tinggai ya biya, lôn peuleumah. Nyan bak bilék nyan. Meunyo han lôt lam bilék nyan, tajok bilék laén. Mai kamoe nyang hana-hana yatim biya bagi, kameudoa beumeuninggai abu keuh. Jeuet meunan? Bék, keupeue tameudoa beumeuninggai abu di kamoe nyang ka meuninggai hana meupat lé, hana meutu'oh lé meudoa bu udeb lom. Ha, arti jih, ngat lé ureueng nyang na mak nyang na ayah, awak droe keuh na bilék droe keuh. Ha, meudoa bak Allah Taala, nyoe jai that nyang teugeulapor lé utôh jai that peureulée lôn galak. Peureulée tiplé, peureulée seng. Seng watée geupeugah 200 ôn peureulée seng. Hai tapike, meunyo siôn na 60 ribée, ha, teupat cok péng. Ha, nyoe teungoh tapeusiblah nyoe, teungoh tapeusiblah jih, nyoe dapu umum ka udeb lom. Siuroe habéh péng bak dapu 800 ribée. Pat tacok péng? Hana teupat cok. Teutapi na ata nyan bak Allah. Maka beujeumeut-jeumeut meuseulaweuet. Até tameuyue nyan kon keu lôn. Watée geuyue lé gurée nyan kon keu kamoe. Untuk pribadi geutanyoe mohon bak Allah. Insya Allah Taala, dum nyang kana nyoe, nyoe syukur that-that geutanyoe. Tabandingkan ngon teumpat-teumpat laén. Meunyoe bak dayah laén, nyoe kon tapeugah geutanyoe hayeue that. Tapi óh watée lôn kalon bak dayah yatim piatu laén, hai aneuk meutuwah, beumangat até keuh. Pajoh bu, geubi bu, bacut, geuboh sarimi beuôk, eungkôt masén jikrek. Tiep uroe. Geuboh bu, meunyoe cot uroe bu Indomie ngon eungkôt masén, eunteuk seupôt, meunyoe na boh manok, nyan boh manok saboh geuplah peuet, geubi sarimi bacut, boh manok sikrek. Cukup seudeh. Dub nan nyang na mampu, meunyan pih hana geuteupat meujak mita pih. Awak kah nyang yatim-yatim inoe na tom ka pajoh bu ngon eungkôt masén? Ci tunyok jaroe, soe na nyang pajoh bu, kubi bu awak kah ngon eungkôt masén ngon sarimi na? Na boh na? Na. Ikah nyang ka pajoh na meunan? Idroe keu yatim kon? Kon. Engka duku tan. Soe yatim? Kah, sampai ni, na ka pajoh bu ngon sarimi na? Meunyoe ka ruboh keudroe keunan. Nyan kon buhak, teutapi nyan titipan hamba Allah, kaum muslimin dan abang-abang tanyoe, kakak-kakak tanyoe nyang na dalam rantô tu. Ureueng lingka tanyoe. Nyan ka jeuet kuyue meudoa awak droe keu nyang ka beukatem. Ha, ata geumeuseudeukah lé ureueng pasi. Awai geujok keu awak kah eungkôt ngon geupuwoe keu aneuk droe geuh. Tapi nyan gohlom teuntèe na sabe-sabe. Meunyoe geutanyoe berkhianat, maka nikmat nyan akan geucok pulang lé Allah. Maka, tiga treuk lôn peugah, jaga hatimu. Kiban cara tajaga hati? Syukurilah nikmat nyang ka neubri lé Allah. Bèk peubuet salah inoe dalam dayah. Nyoe malam nyoe, tanyoe beuet lam seumeujid ka aktif lom. Ha, kitab na ipat, ha, ladôm, ha, meunyoe leubeh gèt, nyang jeuet simak cok kitab peuduek ikeue. Ha, saboh kitab nyoe karena kitab dit. Ha, saboh kitab ramé-ramé, na saboh kitab meulhèe teuh. Meunyoe na tasimak, nyai tanyoe leubeh menjiwai bak tadeungoe. Na muphom? Ha, kan untuk malam nyoe, nyoe bék na ureuëng peubuet salah. Dari malam nyoe lôn peuingat, bék na nyang lakukan kesalahan. Dan meunyoe keurumpok ureuëng teubiet, ét nan ceue pageue, an ét göt nyan, kupeuteubiet beuh. Na ka deungoe sagoe nyan? Hai, na ka deungoe? Meunyoe ka teubiet u luwa komplek bak lôn idin. Bék na keurumpok ureuëng lingkeue göt keunoe blaih noe, seulaén daripada jak seumahyang jamaah. Seulaén daripada jak beuet Quran dalam masjid. Meunyoe kuteumé meulingkeue lampôh nyoe, kupeuteubiet. Ngat ka teuôh lôn kucok sikap. Bék singoh klik, ya lakée meu'ah, ka seb that kupeuingat. Pakon, han ék lôn tanggong jaweueb. Nyoe nanggroe teungoh hana moh tao. Daleh-daleh lôn teuhai lôn. Nyoe kupeugah bahwa droe keuh. Di luwa, di Jawa, lôn kalon beurita, lôn baca ata geukirém lé ureuëng, na dayah nyang ka geutôb ilée siat. Peue sabab? Karena terjangkitnya penyakit. Bék jak mita-mita penyakit. Ureuëng teubiet u luwa komplek hana idin leubeh parah bak corona. Na muphom? Meunyoe corona ka keunong, ka meuninggai, mangat ju tatanom. Tapi meunyoe ureuëng grob-grob pageue, nyan payah tasie, tasie, payah tasie keu akikah ataupun keu keureubeuen. Nyan nyang cocok. Tanyoe manusia berakhlak geutanyoe. Pakon talawan aturan? Meunyoe peureulée barang kapeue, oi lôn deuk ku Abiya, na koperasi. Han seb kueh, peugah bak ureuëng jaga koperasi, "Teungku, kueh nyoe neubloe. Bék kubloe koperasi, bék kubloe koperasi," peugah. Geubloe, meunyoe hana péng, geupeugah bak lôn. Meunyoe han seb makanan peugah. Nyoe kamoe nyoe beuna. Kadang-kadang inoe na aneuk puna ni, awak kelas kakap. Jadi makanan bubur ger. Nah, ataupun KFC. Nah, ada kala putra na ni, tanyoe baru mangat tapajoh snack geutanyoe nyan, pizza. Nah, jeuet, hana masalah. Tasediakan, meunyoe teukeudi habéh kapajoh, kah kucroh keu bakwan. Nyang bék mita-mita hai nyang jeuet keu hana nyaman ureuëng laén. Le that laporan ka. Laporan awak kah asai ka teubiet u luwa, asai ka piep rukok. Ka ci piep nyoe ngon lôn meurusan. Meunyoe na ureuëng sah, Abiya na awak nyoe ipai piep rukok, nyan lôn jak. Meunyoe kamoe som lam rumoh gob, kutot rumoh nyan, eunteuk kupeuteupat lom ngon peulisi. Kubayeue treuk. Na ka deungoe? Nyoe lôn peugah bak ureuëng droe siat, abang-abang, ayah-ayah, ureuëng droe nyang majlis teutap inoe, mak, droe nyang majlis inoe, meunyoe na sayang neuh keu lôn, neujaga awak nyoe siat. Nyan neukalon awak nyoe meuwét-wét, hana jeuet tham, neulapor bak lôn. Adakala neupeugah bak Teungku Fakri, ataupun neupeugah bak Teungku Joni. Adakala neupeugah bak keuchik jeuet-jeuet. Sabab bak keuchik ka lôn lapor. Keuchik lhée boh gampông ka lôn peugah, bak keuchik Pakeurot ka lôn peugah, bak keuchik Madi ka lôn peugah, bak keuchik Lancang ka lôn peugah. Meunyoe meuwét-wét aneuk miet dayah lheueh uroe raya haji, neulapor bak lôn. Reuloh awak nyoe singoh meudaleh tanyoe. Awak nyoe geujak jok beuet geupeugah lé ureuëng lé mak lé yah keunoe. Meuwét-wét lam gampông. Jak piep rukok lam jurông nyoe, jak piep rukok lam jurông jéh. Nyan icap gampông tanyoe singoh igob. Nyoe kon jiboh. Ikira tanyoe ureuëng reuloh aneuk gob. Dan awak kah bék kajak reuloh gampông lôn. Awak droe keu nyang ranto nyang kajak keunoe bék kajak reuloh nanggroe meulasah blang nyoe. Ilôn inoe gampông ku, bék kajak reuloh gampông Blang Lancang. Gara-gara awak kah brok akai reuloh awak kah, gara-gara hana kapatéh nyang kamoe peugah, geujak cap lé keuluwarga kah, kamoe ureuëng Lancang Raya, ureuëng reuloh awak dayah. Nyan hana kuteurimong lôn. Kareuna lôn ureuëng Lancang. Kareuna lôn ureuëng meulasah blang. Kareuna lôn ureuëng Blang Lancang. Kamoe inoe udeb meuh. Awak kah lé kapeubuet nyang galak, kapeubuet galak-galak kah, kabeudah kawoe gampông. Ilôn ho keuneuk jak. Brok nan lôn, brok nan keuchik lôn, brok nan tuha peuet lôn, brok nan ketua pemuda lôn, gara-gara awak kah muwét-wét lam gampông. Na ka deungoe mandum? Nyoe malam nyoe keuneuk lheueh. Nyang ka, ka kupeumeu'ah. Lheueh kupeugét pengumuman malam nyoe, ureuëng gampông jeuet keu saksi. Majlis taklim jeuet keu saksi. Lôn hana akan lôn maafkan orang yang melawan aturan. Na ka deungoe? Ha, wallahu a'lam.